Nyei haih gorngv dien ga'caux zoux duqv bun dorh bun naaiv nqi daaih muangx nyei, bun mienh muoz-doic muangx nziaauc. Ga'caux zoux gouv mbaeqc gorngv loz-hnoi mbaeqc maaih ing guv ong mbaeqc. Gorngv ninh mbuo gox lorqc, dorng gau jaa mbaeqc, yungz gau duqv nduqc nduqc daaih ga'caux zoux hnangv. Daaih yaac liaauc mbaac mbaapv wuov ga'ndiev cuotv ndiev hnangv. Yie gox mbaeqc mingh zoux gong, zoux zoux nzuonx daaih gorngv daaih ga'caux zoux daaih mbaapv ga'ndiev cuotv ndiev hnangv. Ninh gorngv, mienh naaiv yungz dorh yungz jueiv daaih mbaeqc duqv hnaangx nyanc mbuo mbaeqc gox yungz gau dorh yungz gau jueiv duqv nduqc daaih ga'caux zoux yaac liuz mbaac mbaapv ga'ndiev cuotv ndiev hnangv. Gorngv ninh dorn, lauh ninh dorn dau gaax, die mbuo maa mbuo oix nyanc hnaangx gorngv yaac mv nzauh hec. Mbuo mingh lorz duqv baeqc nyeic zungh zuqc ngau daaih bun yie. Ninh die ninh maa mbuo gorngv, maiv naaic ga'caux zoux hnangv, lorz duqv, maiv haih zuqc lorz duqv zuqc ngau bun zuqc duqv gong aqv. Ninh gorngv, duqv maah, mbuo gunv mingh lorz baeqc nyeic zungh zuqc ngau nzuonx daaih bun yie maah. Ninh die ninh maa mbuo mingh lorz laaix, jiex naaiv jiex wuov lorz, lorz daaih gorngv mbuo mv duqv dorh bieqc biauv oc. Mingh ziex hnoi ziex hnoi lorz duqv zungh hapv hatv jieqv daaih tietc daaih tietc cipv jienv ga'ndau nzungh laanh nor. Ninh gorngv, die mbuo maa mbuo naaic baac duqv lorz mv duqv nyei, mingh ndiev nor mbaeqc-ngaamv mbuo mingh gaav, ndiev nor mbaeqc-ngaamv mbuo nyungc maaih. Nyungc ninh mbuo se mingh ndiev mingh lorz daaih gorngv mbuo mv duqv dorh bieqc biauv oc, cipv ga'ndau hnangv naaic mbaeqc. Nyei ninh mbuo zuqc mingh taux ndiev mbaeqc-ngaamv naaic mingh lorz daaih. Lorz mbuo ga'ziex buatc duqv maaih baeqc nyeic zungh nzuqc ngau nzioux duqv daaih siang nzioux zengx jienv siang nzuqc ngau baengx siang se an jienv wuov nor. Mbaih daaih mbaih wuov ninh mbuo ndaam jienv nzuonx daaih, ndaam nzuonx daaih mbaeqc an jienv ga'ndau, cipv jienv ga'ndau nzungh laanh nor mbaeqc, mbaih daaih mbaih wuov muonz aeqv, dui yaac muonz, domh mbiungc dui, domh mbiungc nziaaux dui mbuo, dui nziaaux hlo haic liuz mbaeqc, diqc ndorm mbaeqc jiez sin daaih mangc mbaeqc baac, deix nzuqc ngau beiv liev longc nzengc aqv lorqc, ba'ziex zungh zouv longc ndorngv nzengc aqv. Yaac daaih buatc cipv jienv wuov hnangv. Nyei deix nzuqc ngau daaih buatc cipv Meih mv mangc maaih muoqv faix deix nyei, meih dingh muoqv faix deix diev. Nyei daaih buatc mangc daaih buatc beiv liev nzuqc ngau zouv longc ndorngv nzengc aqv. Mv hiuv duqv ninh dorn dorh mingh huv muonz dorh mingh liuz aeqv, heuc ninh die mbuo, die mbuo maa mbuo se mingh mangc gaax ndeic zoux gauh zoux fai mv gaengh. Ninh die mbaeqc biei jienv nyei fu'longh maa naaic mingh, mingh yaac hnoi duqv buonc ndeic-jieqv hnangv nzuonx daaih liuz, heuc ninh maa nyungc maa se mingh mangc gaax gauh zoux fai mv gaengh. Ninh maa aengx biei jienv wuov dauh maaz nor, aengx mingh yaac hnoi duqv zuqc aengx taux norm dorngx hnangv, mingh duqv buonc ndeic-jieqv hnangv, zuqc zuqc nyei hmuangx taux ziangh hoc nzuonx aqv, yaac nzuonx daaih. Nyungc mbaeqc mv duqv mbaeqc heuc lorz mbiaangx nyim aqv. Lorz mbiaangx nyim, die mbuo maa mbuo lorz baeqc nyeic jaa mbiaangx nyim daaih bun ninh zuangx. Ninh maa mbuo mbaeqc jiex naaiv jiex wuov lorz, jiex ndau gaav duqv jaa i jaa, mienh yaac gorngv mv maaih mv bun, jiex ndau gaav duqv jaa i jaa yaac gorngv mv maaih. Nyei maa mbuo die mbuo naaic duqv lorz haic. Mingh ndiev ndiev mbaeqc-ngaamv wuov mingh gaav, mbaeqc-ngaamv wuov mbaeqc nyei maaih maah, gaav daaih zuangx nongc ndaangc. Ga'zien mingh taux mbaeqc, o, buatc zaang duqv ziex jui, ziex jui mbiauh an jienv ndiev mbaeqc-ngaamv luonx, luonx ndiev nyiex, nyiex laaix nyiex daaih an jienv nyei ga'hlen nor liuz wuov muonz zorqv aengx dui yietc muonz da'mbiungh nziaaux dui mbuo deix nziaaux mbaeqc ninh zuqc wuov dorh mingh, aengx dorh mingh zuangx njang nzengc liuz cingx daaih nyei diqc ndorm jiez sin daaih, buatc dui yietc muonz mbiungc hnangv. Se diqc ndorm jiez sin daaih mv buatc nzengc wuov deix mbiauh aqv, buatc deix jui daaih daaih jienv ga'ndau mbaih mbaih, mv buatc nzengc deix cuqv aqv lorqc. Duqv ninh zorqv cingx daaih siou ga'nqaang daaih aengx siou daaih nor gorngv, duqv hnaangx nyanc die mbuo maa mbuo. Ninh dorn ninh die ninh maa mbuo gorngv, hnaangx se zoux duqv mbuo naaic gaux nyanc aqv, yaac mv maaih orv. Mienh ninh dorn mienh juiv mbaeqc zoux duqv orv nyanc, mbuo duqv orv nyanc naaiv daaih mbuo, mbuo youz duqv daaih ga'camv zoux biauv cuotv ndiev hnangv. Daaih naaiv duqv orv nyanc, ninh dorn ninh die ninh maa mbuo gorngv, die mbuo maa mbuo oix nyanc orv mbaeqc lorz, lorz duqv nyei sieqv baengc congx nyungc daaih bun yie naaic. Naaiv die mbuo mingh jiex ndau, jiex ndau saa gau maiv duqv. Saa gau duqv nduqc nduqc baengc congx waaic maaih hmatv jieqv naaiv gorngv, die mbuo naaic duqv lorz mv duqv mingh ndiev mbaeqc-ngaamv wuov maah, ndiev mbaeqc-ngaamv wuov gaav, ndiev mbaeqc-ngaamv maaih maah. Duqv ninh die mbuo jiex ndiev mingh. Buatc ga'zien zoqc duqv congx daaih an jienv ndiev, an jienv cong korqv siang nzengc, congx daav siang nzengc, an jienv wuov naaic, ninh mbuo se ndaam ndaam nzengc daaih corc buangh jienv ga'hlen nor se, nyungc mbaeqc zuov yie mingh buo muonc liuz wuov, die mbuo maa mbuo mbaeqc lorz 12 beih maaz mingh oc naaic. Ninh mingh duqv buo muonc liuz mbaeqc ninh die ninh maa mv baac nzuonx, ninh die ninh maa mbuo lorz duqv 12 beih maaz mingh taux jiex gemh mingh. Buatc ninh dorn mbaeqc haaix nyungc ov njiec jiemv da'maauh, haaix nyungc ov zungv maaiz muoqv duqv tangx jienv ndui daav ndui wuov mbaeqc dorh. Dorh nyei zoux dorh jienv nor, se daaih tor jienv nzuonx daaih. Tor jienv nzuonx daaih an jienv biauv nor liuz nyanc liuz, ninh ziouc gorngv, Die mbuo maa mbuo mingh mangc gaax nyei, tov gaax duqv hungh diex siepv faam, gorngv gaax hungh diex siepv faam nyei. Ninh sieqv siepv faam wuov dauh. Ninh die mingh, mingh yaac hnoi njiec ndiev maengx laangc mingh, mangc mienh daaih yaac hnoi, yaac hnoi hieqv hnangv. Da'maiv mingh lorz, ziouc daaih naaic ga'diev aac, mingh lorz gau duqv hungh diex siepv faam maah. Hungh diex siepv faam fu longh meih aac. Meih maiv ga'camv zouh hnangv nor fu longh meih aac. Die naaic mingh nyei heuc maa, maa ganh mingh mangc gaax. Hungh diex siepv faam nyei sieqv naaic, ninh maa mingh nyei, ninh maa mi'aqv. Mingh yaac hnoi njiec ndiev maengx dorh liuh mingh lorz buic gong lorz yaac hnoi, yaac hnoi nzeiv hnangv. Daaih mv mingh. Nzuonx daaih naaic gaax maa mbuo ni, mingh lorz gau duqv hungh diex siepv faam maah. Maiv duqv lorqc. Nyei ninh mbuo fu longh meih aac. Mingh lorz mv duqv lorqc gaax. Yie fungx mv buatc maa mbuo, gorngv ninh mbuo mingh gaax, yie ndiev maengx dorh liuh lorz yaac hnoi nzeiv hnangv, haaix mv mingh, haaix mv buatc mingh gaax naaic gorngv liuz. Nyungc mbuo naaic mingh ganh zorqv norm ka'louh zaangh deic diuv, zorqv norm zaanv zaangh jienv mbuoqc nor bun yie. Nyungc se speed nyei. Zorqv norm ka'louh daaih zaangh jienv nyei diuv nor, zorqv norm mbuoqc zaangh norm zaanv daaih baac ninh bun ninh buix jienv nor, yietv tiux cuotv ga'hlen da'netv da'netv nyei tiux jienv mingh. Ka'louh daaih ndioux bung sin-hlen, ndioux bung sin-hlen. Mingh daaih jomc, buatc netv netv nyei tiux jienv faix nyei ga'jiex jauv mienh loh, ninh mbuo nor faah mangc aqv. Mingh taux ndiev liuz aeqv, ninh faaux ndiev nyei pang, jaax norm pang daaih yiem ndiev, zorqv norm jiem-zaanv daaih yiem wuov, cie jienv diuv an jienv wuov nor mbaeqc. Baac hungh diex siepv faam mbuo nyei buo muoz-sieqv taux wuov mbaeqc. Zuqc nyei mangc mangc se mangc gaax, nyei ndiev maengx nyei dorc aac, ndiev maengx maaih norm zaanv nyei hnangv, hnangv biauv deix norm zaanv nyei aqv. Nyei zaanv baac nzueic aqv hnangv. Naaiv hnangv daaih nyei cie jienv diuv daaih haih kuv nyei nor. Gorngv nor se, nyei yie mbuo maiv hopv lorqc naaiv, nyei ga'catv zouh nyei waeqv. Liuz m'faa gaax, ih, nyungc mbuo hopv baac yie gauh hopv naaic, yie baac daaih kuv nor, norm zaanv baac biauv deix norm nor. Gorngv liuz naaiv, zuqc mingh hopv, hopv diqv dien nyei ga'catv zouh diuv lorqc. Liuz ga'catv zouh mbaeqc deix sieqv nzuonx aqv, ninh ga'nqaang mingh, mingh taux biauv hungh diex wuov biauv mingh mbaeqc naaic gaax hungh diex, naaic gaax hungh diex nyei ninh gaeng. Naaic hungh diex gorngv, Aav, yie maaih naaiv ninh gaeng nyei, yie maiv maaih ninh gaeng lorqc. Yie maiv maaih naaiv ninh gaeng benx se maaih nyei maah, ninh gaeng ko lo nyei, ko lo hopv diuv nyei wuov naaic. Ko lo hopv diuv aac naaic, ninh gorngv, naaic nyei hungh diex naaic gaax ninh sieqv mbuo, mbuo haaix dauh hopv nyei ga'catv zouh nyei diuv naaic. Ninh gorngv, M'faa maah, faa wuov ceix daic ceix ziangx buatc norm zaanv nzueic haic, gorngv buatc hnangv aa die nyei zaanv nor ni, faa hopv maah naaic. Ninh gorngv, Se nyungc mbuo haaix dauh hopv se mbuo ganh nyei maengc siouc lov naaic. Mbuo ganh nyei hopv nyei ga'catv zouh diuv mbuo se haaix dauh mingh lov naaic. Liuz gorngv liuz ninh ziouc mv duqv zuqc za'naaic heuc jienv nor, duqv naaic dauh hungh diex siepv faam gaav jienv ninh nor nzuonx. Nzuonx daaih mbaeqc, yietc liuz ninh daaih mbaac mbaac ga'ndiev caux ndiev, ninh auv gaav jiex naaiv jiex wuov zoux gong, zoux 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 gong liuz, mingh heix, mingh heix mingh gaatv nyei maaih miev haac liuz maaz la'haic, ninh mingh heix lov, mingh heix nziaauc corng nqox naaic. Ninh gux hiuv duqv ninh mingh hei aqv, ninh ziouc nqong gaav zorqv yietc yietc ninh ga'cau zouh nyei ndopv daaih baengx jienv biauv caux ndiev nor, ninh ziouc benx yietc dauh houh saeng ndunh lungh daaih, yietc dauh houh saeng cin baac nzengc, cin baac sung nyei, geh jienv dauh maac nor mingh hei aqv lov. Mingh taux hei nduov ninh orv mingh taux hei yietc liangv gorngv ninh gorngv gouv gan dauh nqox nyei corngv dauh dorn gorngv waac, yietc liangv daaih gan ninh daaih ga'cau zouh gorngv hnangv. Zuov nzuonx nzuonx daaih, zuov ninh mingh gunv ninh maiv dunx. Zuov buatc ninh mingh, wuov dauh nqox yaac daaih aqv. Yaac naaiv gengh mangc buatc maaz daaih dongh ninh biauv dauh maaz hnangv. Gengh mangc faaux mangc ziex nzunc aqv, ninh maiv gorngv maah. Yietc dauh buatc zuov ninh mingh, dauh nqox yietc dauh buatc daaih, ninh maiv dunx nzengc. Duqv nzuonx daaih gapv maiv uix, uix uix jienv nor, ninh bingx jienv nor aqv, zorqv cuotv diuh fa'finx daaih ndoh jienv maaz nyei duiv nor. Ndoh jienv maaz nyei duiv nor, nzunc ninh ziouc aengx mingh lov, ninh aengx mingh ninh zorqv nyei mingh, buatc dauh nqox daaih ziouc aengx mingh lov, daaih buatc dongh nor dauh maaz, nqox daaih buatc dongh dauh nqox cin baac nzengc nyei hnangv. Mingh taux ninh ziouc mangc gaax dauh nqox gorngv gorngv waac, mangc mangc mangc, buatc mangc mangc faaux mangc njiec pan, buatc wuov dauh maaz maaih duiv ndoh jienv nyei fa'finx nyei lorh, daaih hiuv duqv ninh nqox tiux nzuonx daaih, tiux nzuonx daaih waeqv, ziouc zorqv ninh nqox bieqc biauv geh mingh, buatc ninh nqox mv gaengh taux biauv naaic, zorqv ninh nqox ga'cau zouh ndoqv buov lorh, buov mbaeqc ninh nqox mbaeqc cingx daaih taux biauv daaih, mbuo mbaeqc nyei hoic yie hnangv nor mbaeqc, wuov zuqc mbaeqc mba'hnoi mbaeqc, i jiex dangh mbaeqc nyei lungh njang mba'hnoi cuotv, cuotv mba'hnoi cuotv daaih mbiaangc gu'nguaaic daaih, ninh yietc zungv mbu'ndoqv yaac gaatv mba'hnoi yaac ndortv lo ndiev nyei. Mba'hnoi aengx cuotv daaih, ninh yaac aengx gaatv yaac ndortv ndiev. Mba'hnoi cuotv buo nzunc ninh gaatv ndortv buo nzunc mba'hnoi cuotv.